Hey guys, di video kali ini aku bakal buat squishy deck. Jadi without further ado, let's get started. Jadi untuk yang pertama, squishy terslow. Untuk squishy terslow, aku ada ini face band kalau nggak salah. Gak tahu sih namanya apa. Kayak adalah kayak gitu. Super dekat. Oke, next. Oke, aku ambil dulu. Next, squishy terlucu untuk kedua. Squishy terlucu. Pom hamster. Super cute. Oke, untuk yang ketiga. Squishy squishy yang suka diajak tidur untuk yang ketiga. Untuk diajak tidur aku sih banyak ini. Jadi yang pertama ada Rilakkuma face band. Ini gelap. Ya gitu. Ini gelap banget ya. Ini udah. Tapi bagusnya gimana ya? Ini deh. Oke. Jadi ada ini. Itu ada dua ini. Face band lagi. Oke, untuk yang keempat, squishy yang paling gak slow. Squishy yang gak slow. Yang mana ya? Aku soalnya ini. Gak kelihatan gitu mukanya tapi gak kelihatan. Ini license by Santi Alan. Ini Brand Bear. Oke, next yang kelima. Squishy yang paling defect. Untuk squishy yang paling defect, ini Pom hamster. Oke, squishy yang gak defect sama sekali. Jadi untuk squishy yang paling gak defect ini gak ada defect sekalipun. Oke, untuk yang itu yang 6. Squishy yang sering di video ini kan aku cuman punya dua yang squishy collection sama yang squishy tech. Tapi ya gimana ya? Oke, gini aja deh, ganti squishy yang sering didefekin. Untuk squishy yang sering didefekin ini, kayak aku sering banget defecate squishies. Oke, next adalah yang keenam ya. Yang keenam, squishy yang suka dibawa ke sekolah. Aku sih pernah bawa ke sekolah. Jadi squishy yang bawa ke sekolah aku sekali doang sih. Jadi 2 kali. Satu yang ini sama yang peach. Tapi peachnya itu udah hilang, jadi ya cabai aja yang dikasih tahu. Untuk yang ketujuh, squishy terkecil. Untuk squishy terkecil, aku ada Pom hamster. Untuk squishy yang terbesar, yang ke-8 squishy yang terbesar aku punya ini. Replika hayu. Next, squishy license. Aku ada 2. Jadi yang pertama ada ini I Love Dolls Brown Bear. Ini by Santi Alan. Kalau yang ini by iBloom. Ada tulisannya tuh iBloom. Oke, untuk 9 adalah squishy yang jarang dimainin. Untuk squishy yang jarang dimainin apa ya? Karena dia itu hard. Oke, next squishy yang paling suka dimainin ada 2. Ambil aku maban sama ini.
husband lagi. Thank you for ya ke-10 ya. Ya. Ya udah. Oke. Thank you for watching this video. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Bye.